Nu, nu, nu. Si, si, si. Nu, si. Aakupi. Aakupikku, nikku, nakku, aakupikku, nikku, nakku, aakupi. Qanormaa? Nej, Maniitsuliarta. Maniitsuliarluta aallaaratta, Maniitsorsuiarluni. Ikkarlikkatta. Na, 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 na. La, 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 la. Hej. Hallo. Ajunngilasi? Qangami. Ila. Nå, kingullermi suut eqqartorpagut? Tulukkat. Nå, ja. Uumasoq aalajangersimasorujussuaq. Soorlu malunnalaartoq illit ullumikkut atisat taakkujunneq. Ila, soorlu tulugaq taakkujulaartoq. Silatoorartoq. Ja. Nuannarisutimmaa ila illit taakku. Ja, uumasunik tamanna nuannarinerpaarpaasakka tulukkat. Wow. Ja. Ta? Tusaaviuk? Ja. Bokseraasiinuna. Aa. Sunamita? Oo. Wow, erfalasorput. Ja. Taava qanoq allassimava? Kalaallit Nunaat. Kalaallit Nunaat. Nunarput. Aa, ullumikkut taava taanna sammisussaasimassaaq. Soorlu ila. Okay, nunarput pillugu ilisimasagut suuppat? Uanga nalunngilara tamaani najugaqarlunga Kalaallit Nunaanni. Nå ja, ilumoorputit, Kalaallit Nunaanniippugut. Ja. Kalaallit Nunaat nunarput qeqertaavoq. Nunarsuarmi anginerpaaq. Ja. Qeqertarujussuaq. Qeqertani tamani anginerpaaq. Aali inukittuaraagaluarluni kisianni qeqertani anginerpaavoq. Ja. Uanga aamma nalunngilara apinikkaarujussuuvoq. Tassa tassaniikkami. Ja. Taava aamma aasakkut kialaarsinnaalluni. Ja. Illit imaattoq, takornarianimmaannaa sullissisarnikuuvutit. Ja. Inuit nunanit allaneersut. Nunarput pillugu qanoq oqartarpat? Ataasiaq angallassillunga, imaluunniit arlaleriarlunga angallassillunga, turistit isumaqarnikuunngikkaluarput taama inoqartigisoq, imaluunniit illut taama kusanartigissasut, taama qalipaatigitsigisut. Qanoq isumaqartaramik? Isumaqartarsimagaluarami qarmakkanik najugaqartugut, nannunnik uumasuuteqartugut. Aa. Ja. Usimaanna. Uanga aamma Danmarkimiillunga nunanit allaneersut oqaloqatigigaangakkit aperisarput: Puisinik uumasuuteqarpisi? Taava akisarpunga: Mm-mm. Nerisarpagut. Atisaliarisarpagut. Soorlu aajuku. Aamma issiavitsinniipput. Puisit amiat kusanartorujorujussuaq aappaluttoq misutaq aappaluttuunngimmata. Ilumoortumik imatut qalipaateqarput. Ja. Una aamma kusanartorujorujussuaq. Assut. Saneqalaaginnarami. Ja. Immaqa støvsugegassaavoq. Støvsugertariaqassaaq ullumi. Ila. Ila, ikioqatigiilluta. Kalaallit Nunaat pillugu ilanngutassiaqarpoq. Takusiuk? Ila. Yes! Ii. Inoqatikka, ullumikkut uani ilanngutassiami eqqartussuarput Kalaallit Nunaat. Imaluunniit allatut taassagutsigu nunarput. Nunarput nunarsuarmi qeqertani anginersaavoq. Nunat Issittut Avannarliit Atlantikullu akornanni inissisimasuuvoq. Nunatsinni najugaqartut amerlanerit tassaapput inuit. Siuaavullu qangarsuaq 1300-kkunni Alaskamiit maanga nunatsinnut nunasisuusimapput. Tassa Canadap avannaarsua avaqqullugu ingerlaarlutik, ingerlaarlutik nunatsinnut apuussimallutik. Nunarput ukiut 4500 kingulliit inunillunilu inueruttarsimavoq. Taamani silaannaap qanoq ittarsimanera apeqqutaalluni. Qallunaatsiaat nunatta kujataa 900-kkunni inoqanngitsut tikissimavaat. Atsersimallugulu Grønland. Tassa taamani kujataanut tikikkamik nunat tikitaat qorsooqqissimaqimmat taamanna ateqalersimavoq. Aammami nunarput aasaagaluaraangat, ukiuugaluaraangat kusanartuaannarami. Nunatta kitaatungaaniippoq naggueqatitta nunaat. Tassa Akilineq. Akilinermiut naggueqatigivagut, taamaattumik isikkutigut, oqaatsitigut, pissusitsigullu assigiittorujussuuvugut. Taakku Canadami najugaqartuupput. Nunaallu qeqertarujorujorujussuaq taanna taaneqartarpoq Qikertaaluk. Nunatta kangiatungaaniippoq Island. Taakkulu naggueqatiginnginnatsigit isikkui oqaasiilu assigivallaanngilagut. Taakkumi danskit imaluunniit skandinaviarmiut oqaasiannut isikkuannullu qaninnerugami. Nunarsiormioqatigut paatsiveeruttorsimapput oqaaseq Island aamma Grønland eqqarsaatigalugit. Nunarsuup assinganimi takuneqarsinnaavoq nunarput sermiinnarsuusoq kisianni ateqarluni Grønland. Taavalu Islandi nunarsuup assingani qorsooqqittorujorujorujussuusoq kisianni ateqarluni Island. Kisiannimi ila aamma paasinarpoq qallunaatsiaat kujataanut taamani 900-kkunni tikimmata nunamut qorsooqqissorsuarmut tikissimammata. Taamaammat atserlugu Grønland. Inoqatikka, nalunngilisiuk nunatta kangiata avannaarsuani, tassa Tunup avannaarsuani, nunarput nunarsuarmi anginerpaarpaarpaamik nunamik eqqissisimatitaqartoq? Nuna taanna tikinneqaqqusaanngilaq piujuaannarnissaa eqqarsaatigalugu. Tulliani tuussas. Kaa, alutornaq. Assut. Uanga quiagilaariga imaattoq. Nunarput atserneqarsimasoq qallunaatut Grønland. Ja. Ila nuna qorsooqqittoq. Taava Islandilu Island. Soorlu. Ja. Qorsooqqinnerugaluarluni nunata. Ja. Islandi uffa sikuinnaanngitsoq uagut ila aputeqarnerujorujussuullugu. Paarlaassimagaat. Kisianni tusarnikuugakku qallunaatsiaat maanga tikeqqaartut, tikeqqaarnikut ilaat. Ja. Kujataanukarsimagami. Ja. Taava kujataa qorsooqqissuarluni, kusanarluni. Aasakkut tikissimassapput. Kujataa aasakkut qorsooqqittarnermut aamma. Ila illit kujataani maanna peroriartornikuuat? Ukioq ataaseq Qaqortumi najugaqarnikuuvunga. Uanga aamma. Ja. Ukioq qassimmaa? Eqqaamanngilakka, amerlalaartut. Ja. Taava kisianni ningiuga Kujataaninngaanneerami, nunaqarfimmi Qassiarsummi. Tassa vaaliugami. Motzfeldtitanninngaanneersoq. Nå, okay. Ja. Okay. Kisianni Vaali Narsaminngaanneerpoq. Ja. Illit imaattoq, qanormaanna. Qanga itsaq, ja, inuusimagaluaruit sulerisuusimassagaluarpimmita? Ila, eqqarsaatigilerlugu. Immaqa assassullaqqinnerusimassagaluarpunga massakkuminngaanniit. Sooruna? Ila, taamanikkut arnat inuuniutigivaat. Uimmi atisaanik nuersaanissaq. Mersornissaq. Ja. Taamanikkut nuersaaniarfimmi immaqa. Aa, tassami. Ja. Ujalussiaraat. Ja. Kisianni nassaarsiullaqqittorujussuusarpummi aamma. Qularinngilara ujalussiaralioriasaarsinnaasimassasut immaqa naluara. Ja. Kisianni uanga aamma immaqa taamani inuusimasuuguma immaqa qallunaajaqqamik akusaagama Immaqa niviarsiaq. Ila. Peqqissaasoq. Ilimanaq. Immaqaluunniit akusaasimanngitsuuguma kiammita nuliarisimassagaluarnerpaanga. Ila, immaqa piniartorsuuvoq. Ila. Immaqa kisianni qujamasuttarpugut. Ha? Oqaleruna? Naa, naa, naa. Ja. Uanga qujamasuttarpunga ullumikkut inuugama. Assut sullaqqippallaannginnama. Taava pikkoriffigivallaannginnakku assassarneq. Kisianni qularinngilara taamani inuusimasuugutta aamma pikkoriffigisimassagaluarigut. Tassami sungiusaraanni pikkorissigaluttuinnartarput. Ila, aammami ilitsoqqussarisimassagaluarpagut. Ila. Taakkua. Soorlu ullumikkut ilitsoqqussarivagut mobiilit, iPadit, fjernsynit, elektronikkit. Taava ningiukkuma, ittukkuma, aanaakkuma, aataakkuma. Tamarmik taakkua ilitsoqqussarinngilaat. Imaattoq. Fjernsyni, iPadi, mobiilit. Nalusarpaat qanoq iliortarnersut. Tassami ilikkapallattarpaat inuimmi poqersuugamik. Poqersoq qanoq isumaqarami? Ilikkajasoq. Oh, wow. Taava eqqartoriaratsigu suna tamarmi ineriartupallattartoq ilaa. Taamani ukiut hunnorujunnaaq qaangiummata mobiileqanngilagut. Immaqa innaallagiaqanngilagut. Ila. Aamma atisagut allanngornikuupput. Una assersuutigissavara uani atuakkami. Jakob Danielsenip Qalipagai assilisallu Qeertarsuup katersugaasiviata naqitertinnikuusai. Una assinnguaq nassaarinikuugakku. Aajunagooq tassa Jakob Danielsen ilaqutaalu. Una 1930-kkunni assilisaavoq. Ukiut qassit qaangiuppat? Ukiut 90-it. Taava haami. Annoraanik atisaqarnatik. Amernik. Immaqaluunniit kukkuvunga. Amernik atisaqarnatik. Annoraanik. Ja. Annoraanik atisaqarput. Ja. Soorlu takusinnaavasi aajuku. Haami. Atequteqarpoq. Taava aamma kjoleqarpoq. Ja. Kisianni kameqarput. Takusinnaavigit? Ja. Taamaammat. Amernik sanaat. Ja. Immaqa taamani atornerusarsimavaat kamiit. Ila. Massakkut kamiit, skuut, kummit. Uagut atortarpagut. Kisianni isersimatigut. Ja, amiupput. Ja. Amernik sanaajupput. Oqoqigamimmi. Ila. Issittumut naleqqussagaagamik. Nassaarsiullaqqittuugami kalaallit. Ila. Soqutiginangaarami qanga kalaallit atisai. Ja. Assuutinuku ukua aamma uanga takullugit. Sumi una atuakkami? Una atuagaq Qaju, qanoruna allaqqasoq? Qajalukkat. Qajalukkat. Kiammi taava sanaava? Ja. Uani allassimassaaq. Ja. Margrethe Thorup Andersen. Tassaavoq taanna atuakkiortoq. Okay. Taava? Taava assuuteqarpugut uagut kalaallit. Soorlu atualertooraangatta. Atualertorluunniit kalaallisooqartarluni. Apersortittoq immaqaluunniit angajoqqaat aanakkut aatakkut aamma assuuteqartarput. Taava assigiinngitaqaat ila Kalaallit Nunaanni sumiinnerput apeqqutaalluni assuutigut assigiinngiiartarput. Aajuna nunatta kitaani takusinnaavarsi immaqa ilisarivarsi, ilisarisinnaavasi. Kitaani nuilarmioqartarput, annoraaqartarput. Ila nuilarmiut. Illit tujuulunnut eqqaanartorujussuupput nuilarmiui. Sapangaaginnarlutik kalaallisuunik. Taava nuilarmiut annoraaq seeqqinit puisit amiinik sanaajusarput. Kamiillu. Taava Tunumi. Tunumukariarutta. Ila. Taava aamma Qaqortumi annoraaqartoq takusinnaavarsi kisianni allaassutaa. Amaateqartarput. Taava nuunuaqqamik tunuaniittoqarsinnaallugu. Ia, ikisinnaallugu. Unniagu ilua. Ja. Qanormi oqoq amaatimeerujoorluni. Nassaasiullaqqik. Ila. Torrak. Taava aamma sapangaqartarput nuilarmioqarnatik. Sapangallu ikittuararsuugaluartut kusanartorujorujussuusarput, qalipaatai tassaasarput qaqortoq, tungujortoq, aappaluttorlu. Illit isitit tungujortuungajapput ila? Ja. Taava aamma aajuna aappaluttoq. Aha, ja. Uummatit. Taava aamma kameqartarput. Taakku aamma uanga kusagaqaakka pilerigisakka. Pisaarusuttarpunga, neriuppunga pisaassallunga. Ila. Ullut ilaanni immaqa. Ila. Taava Avanersuarmukariarutta. Qaanaami. Qaanaap nalaani. Ja. Aamma takusinnaavarsi annoraaqartoq kisianni sapangaqanngilaq. Ja. Kisianni uku aalajangersimangaaramik qarliinik taasarpaat. Ja. Nannup amia. Wow. Ilaa qanoq oqoq. Oqorsuarsimassapput. Aammami Avanersuarmi tusartakkakka malillugit nillernerugami. Taava oqorsaatinnassaarsiortarsimassapput aalajangersimasuni. Naleqqussallaqqissuugattami. Taava seeqqinni puisit amiinik sanaajunatik. Terianniap amianik sanaajupput. Qanoq ilua. Assut. Ila puisit amii kapinalaarsinnaasarami. Kisiannimi qanoq ippa terianniap amianik seeqqineqarluni. Ila. Qanoq qituttuaraaraasimassapput soorlu ukua. Qituttuaraaraa. Paasisaqarnerorusuppunga. Ja. Atisatsinnut tunngatillugit. Ja. Sumimaanna pulaarnikuusutit? Nunatta Katersugaasiviani HH pulaarnikuuvugut. Alakkaariarta. Ja. Aluunnguit inoqatikka, tassa maanna Nunatta Katersugaasivianiileruttorpugut. Uanilu Naja Parnuunalu, uanga piniutit Naja Parnuunallu. Qanga kalaallit atisaat. Ilisaritittussaallutigit. Atagu ilisarititsisussaavut ilassilaariartigit. Aluunnguaq, illit kinaavit maanilu sulerisuuit? Hans Langemik ateqarpunga, katersugaasivilerisuuvunga. Illimmi? Aviaja Rosing Jacobsen, atisanut tunngasunut sammisaqartuuvunga. Alakkalaassuagut. Very nice. Hansi, oqarputit qanga makkua elektricitetit aammalu atortorissaarutit atunngikkallarmata nunatta pigisaanik uumasuninngaanniit aamma nunap pigisaaninngaanniit makku piniutit sananeqartartut. Taanna itinerusumik eqqaalaarsinnaaviuk? Suu, tassa maani katersornikuusagut assigiinngitsuupput piniarnermut atortut. Tassa ilaatigut tuukkat. Tassa taakkuupput puisit assigiinngitsut tuukkanik piniarneqartartut, aamma tuukkat angissusaat assigiinngillat. Taamaattumik apeqqutaalluni puisi qanoq itsuunersoq taanna atorneqartarpoq tuukkat aalajangersimasoq. Kisianni taakkua saniatigut tassa aamma soorlu kuunni, eqalunnik piniarnermik aamma atortut maani takuneqarsinnaapput. Taavalu aamma sakkuliornermik saviit assigiinngitsut angissusaat aamma assigiinngitsuupput saaminernik taavalu qisunnik ipoqarlutik. Tassa makkua piniakkat uani takusinnaasagut qanga piniutaapput atortorissaarneq immaqa atorpallaanngikkallarmat atorneqartarsimasut. Suu, tassa eqqarsaatigissavarput ukiut 150 matuma siorna. Inuunermi, piniarnermi sakkorineqartartut taakku allanngornikuunngillat. Taamaattumik Kitaanukaraluarutta, Tunumukaraluarutta, Avanersuarmukaraluarutta, taakkua piniarnermut atortut maani aamma assigalugit atorneqartarnikuupput piniarnermi. Makkua piniutit isikkuit aallaavigalugit suminngaanneerneri nalunnginneqapajaarsinnaaviuk imaluunniit paasineqapajaarsinnaavaa? Suu, tassa immikkoortinneqarsinnaapput, Avanersuarmi piniarnermut sakkut allaanerupput taavalu aamma Kitaani piniarnermut sakkut aamma ilusaat allaapput. Taavalu aamma Tunumi ammassaliup eqqaani. Taakkuupput aamma piniarnermut sakkut aamma allaanerusumik ilusilerneqartartut. Hansi, uani takuneqarsinnaapput tuugaat saarngillu immaqa meeqqanut tulluartunngornerullugit takusassiarineqarsimasut. Taakkua eqqartulaarsinnaavigit? Suu tassa, ukua titartaganngorlugit saarngit assigiinngitsut titartarneqarnikuupput, taavalu uumasut suminngaanneersut titartarneqarnikuupput, tassa aaveq, qilalukkap saarngi sumut atorneqartartut titartarneqarnikuupput, taavalu aamma arferup saarngi, qimmip saarngi, puisit saarngi, taavalu tuttut, timmissat allallu uumasut saarngit assigiinngitsut qanoq atorneqartarneranut una immikkut meeqqanut naleqqussarlugu titartagaavoq. Tassa uku titartagaannaagaluartut uani aamma takuneqarsinnaapput uumasut sorlerminngaanneernersut titartagaanngikkaluartut. Massakkut Naja Parnuuna sumik eqqartuilernersoq atagu takulaariartigu. Hey you. Okay. Massakkut uaniippunga. Uumasut amii assigiinngitsut attorneqarsinnaasut. Massakkut una siulleq qitungajapput kisianni aamma manngiisangajalluni. Suummitaava amia? Sunaana. Soorlu eqqarsanngilaq nannup. Aa, nej, qimmiuvoq. Okay. Qimmit sumut atorneqartarnikuugami, qimmit amii? Qimmit amii siornatigut immaqa aamma suli ullumikkut qarliliarineqartarput. Taavalu aamma alliaqutat aamma atorneqarsinnaallutik. Una titartaa malillugu. All right. Taava ingerlaqqeriarutta una ilisarnarpallaaqaaq. Puisip amia soorlu ila takuneqarsinnaasoq. Okay, puisip amia. Assigiinngitsorpassuarnik atorneqartarnikuusoq nalunngilara. Itinerusumik oqaluttuarisinnaaviuk? Puisip amia assigiinngitsorpassuarnik atorneqartarpoq. Soorlu kamiliarineqartarpoq, aaqqatit, natseq tassa qaatiguvoq. Puisip meqqui avalliutillugit. Taava aamma kaminni atugaqartarput kamiit, tassa taakku puisip amia meqquiarlugu. Taava aamma qaanniarineqartarpoq. Taavalu aamma tupiliarineqarluni assigiinngitsorpassuarnik atorneqartarpoq. Aamma alliaqutatut atorneqartarluni, inuit qanga illutut qaanni. Taava aamma iikkatut atorneqartarluni taama. Kakkaak, puisip amia atorneqartorujussuusarsimarpasippoq. Unamiuna suna Eqqarsanngilappunga sava, kisianni sava kalaallit uumasuutiginnginnamikku, tikisitaagami. Aa, timmiaq. Okay, timmissat aamma meqqui sunaaffa atorneqartarnikuusimappat atisattut? Qiviui aajuku, meqqui nutsoriarnikuugamik. Taava tassa qanga inoorlaannaq tassa alliaqutaasarsimavoq. Taava uliliortarput aamma qanga taavalu aamma timmiaq. Timmiaq tassaavoq taanna ilorleq, qiviui ilorlinngorlugit timimik attuutillugit. Soorlu ullumi kavaajaasaqartarpugut imaluunniit fleece. Tassa taanna timmiaq taamatut oqaatigisinnaavara oqorsaatitut ilorlertut. Aa, pissanganaq. Taamaattumik ullumi aamma kalaallisuunik timmiaqartarput, ila taanna ilorleq oqorneq taava qaavatigut annoraara. Tassa ateqaataa qanga inuit ima timmiaqartaramik. Aa, taamaammanuna. Okay. Allanik aamma misissuilaariarta, takusassarsiorluta. Ukuukkua atisat soqutiginarnermik pisoqarpasikkamik aamma uniffigigikka. Arlaatigut nassuiaatissaqarpat uku atisat? Atisat ukua pisoqarujussuupput, itsarnisaapput. 1475 missaaninngaanneersuupput. Taavalu nassaarineqarnikuullutik Uummannap eqqaani Qilakitsumi ilerri marluk iluaniittut. Takutitsipput qanga inuit qanoq ittunik atisaqarsimanersut. Ukua puisit amiinik mersugaapput, taava seeqqinnit ataatsit tuttut amianik. All right. Pissanganat. Qujanarujussuaq apersorsinnaagatsigit, imaallaat paasisaqangaatsiarpugut aamma atisat pillugit. Naja Parnuuna. Ilaa qanga inuit pissaat killeqaraluartut atorluaasarsimat. Assut. Puisi nereriarlugu atisaliaralugu aamma. Imaluunniit uumasut tamaavimmik pisareriarlugit, nereriarlugit atisaliaralugit. Torrak. Ullutsinni aamma taamaassagaluaratta. Ilaa. Imaallaat aamma paasisaqangaatsiarpugut assigiinngitsorpassuit atisat pillugit, sakkut pillugit. Nunatta Katersugaasivia alakkarsinnaagussiuk. Periarfissaqarusoq alakkaaniaritsi. Allanik aamma takusassarparparpassuaqarpoq. Taamaalluta. Qujariarluta maanngaanniit studiumut uteqqeriarta. Kakkaak ineriartupallagaaratta. Ilaa. Aatsaagami soorlu atuakkami taanna takutitat, qanga ukiut 90-iinnaat qaangiupput. Aanaakkuma ukiui. Ja. Ukiut 90. Taava massakkut taakkua atisat takoreerpagut, massakkut atisagut allaanerujorujorujo. Ja. Amiinnarni atisaqariarluta immaqa ukiut 100 qaangiummata sinnerlugilluunniit. Amiinnarniit annoraaminermut. Ja. Makkua. Sukkaq eqqumiik eqqarsaatigalugu. Ila, ukiut 100-ummita qaangiuppata soqartarumaarpugut. Sumitta atisarisassavagut? Ila, eqqarsaat taanna torrak. Qanormitaava atisaqassaagut? Illit qanoq takorluuivit? Savimerngit. See. Nalunaqaaq, pissanganaqaaq. Ila. Eqqarsaat taanna nuanneruttortoq. Naggasiisariaqalerpugut. Ja. Takuss. Bye.